indayamin dayawen ti apo tayo taisot salakan tayo ububing ken natay nga nintay nga di kanta panang sarabo ken Jesus ngariti kapya idiritay nga ikanta titinatanok na Hosana Hosana itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet kan ka. Kablawan tayo man dagiti amin nga Ama. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Hadda tayo ti may kasangapulog at may sa Domingo iti kadawyan at tiyempo. Agtalag tayo iti Diyos, agyaman tayo kadagiti parabor, imbag, grasya nga ipapaay na kada tayo. Dawatan tayo agtultuloy a panulong, panarabay na kada tayo. Tasapay kumatasalwadan, protektaran na tayo kadagiti amin asaksakit, anyaman na pagproblemaan, ited na dagiti grasya akasapulan tayo. Pagbabawyan tayo mat dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo, tapno addapan na kaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga Apo mga sikat pakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi ketalawen lakam kadi nakalmesan na kempos pusumi Kristo mga sikat Kristo mga sikat bakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi etalawen nakam kadi nakalmesan na kempos pusumi Apo mga sikat Apo mga sikat bakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi ketalawen nakam kadi nakalmesan na kempos pusumi nakalmesan na kempos pusumi Gloria iti Diyos iti kangatwa ket ito
katawan na imbag ti panak naknakemda ibunan nagdaka itanhok daka pagrupa banda ka daydaya wendaka agyaman kamken ka kapuiti na indaklan, kadayag mo gloria iti Diyos iti kangatwan Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiyang Yesu Kristo bukbukto anak ni Diyos nga ako Cordero ti Diyos ken anak ti Ama gloria iti Diyos, iti kangatwan sika mangika kadagiti basbason ti kasyan na kami sika mangika kadagiti basbason Ginoo awatem kadaytoy arararaw mi sika situtugang iti makanawan ti Ama kasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatwan yan tangay siksiga o ako, Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatwan iti tumbuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sika ti pigsa dagiti agtalekken ka. Denggem ka ti panagdawdawat mi, narasi kami, no awan ka awan maaramid mi. Tulungan nakam kumangarot ta grasyam. Tapno iti panangtong palmi kadagiti bilbilin mo, makaayayo ken ka dagiti tarigagay ken aramid mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti libro ti Exodo. Pinanawan dagiti Israelita ti Refidim, ket iti munangal daw iti may katlo a bulan, kalpasan ti papanaw da iti Ehipto, dimteng da iti letang ti Sinai. Nagkampuda iti arisadsad ti bantay Sinai.
Simang at ni Moises iti bantay, tapno makiuman iti Diyos. Inawagan ti Apo ni Moises manipod iti bantay ket kinunana ken kuana. Kastoy ti bagam kadagiti Israelita kapututan ni Jacob. Nakita yu tinaramid ko kadagiti Ehipsyo, ken no kasano ti panangawit ko kada kayo, akas iti panangitayab ti agila, kadagiti urubon na ket inyeg kayo ditoy. Ita, nagtulnog kayo kanya, ket salimetmetan yu titulag ko. Da kayon to dagiti tattao, kukwak tintero adaga, ngem da kayto dagiti napili at tattao na konsagrar, ngagpaay laeng kanyak, ket agserbi kayon to kanyak, akas papadi. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Kantaan nyo asiraragsak ti Apo, da kayo amin ngagnaed iti daga, agdaydayaw kayo asiraragsak ken kuana. In kayo iti sangwanan na, abuyugan iti naragsak akanta. Tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Amen yu ati Diyos ti Apo, isuda tinamarswa kada tayo, kukuana tayo, wen tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Tanaimbag ti Apo, ket agtalina ti agbalbaliw nga ayat na. Agnanayon ti kinapudnuna iti amin akapututan. Tattao na tayo, ket datayo ti arban na. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Ita tagagayem na tayon ti Diyos, at addapay amay salakan tayo, gapu iti biag ni Kristo. Idi awan paylaeng ti kabaylan tayo, idi tiyempo a pinili ti Diyos, natay ni Kristo gapu kadagiti managdakdakes. Narigat abanag, amatay ti may sa atao, gapu iti nalinteg a tao. Mabalin nga ta nga adda makay turet, amatay gapu iti naimbag a tao. Ngem impakita ti Diyos, ti ayat na kada tayo. Idi man nagbasol tayo paylaeng, natay ni Kristo gapu kada tayo. Gapu ti papatay na, napalinteg tayon iti sangwanan ti Diyos. At addapay nga rod amay salakan tayo gapu kenkuana. Taidig kabusor na tayo ti Diyos. Ngem ita, pinagbalen na tayo agagayem na, babaen ti papatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Diyos, at addapay ay may salakan tayo gapuy ti biag ni Kristo. Ngem, saan la aday ta? Agragu tayo iti Diyos gapu ken apo tayo ay so Kristo. Amaw nagbalin kada tayo agagayem ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Agsao kawapo, dumdumheg tuyadipen mo, at daken ka dagiti sawa maka ited ti agnanayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sawa maka ited ti agnanayon abiyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paaiken ka uwap.
Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida amubot-boteng ken nakakaasi. Kas dala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Ado ti anyen nembasit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agdawat kayo nga rod iti akin ko kwa ti maani tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 12 nga adalan na. Inikkan na ida ti pannakabalin amang paksiat kadagiti dakes nga espiritu ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita ti sakit ken an-anayen. Dagitoy tinagan dagiti 12 nga apostoles. Umuna da Simon a managan Pedro ken Andres a kabsat na. Da Santiago ken Juan agkabsat nga anak ni Zebedeo. Da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken ni Mateo ti agsingsinger iti buis. Ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo, ni Simon a Patriota ken Judas Iscariote amang lipot ken Jesus. Imbaon ni Jesus dagitoy 12 kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kay mapmapan ti oray sa dino adaga dagiti hintil, wenno iti oray sa dino nga ili dagiti Samaritano. Ngem kayo ketdi kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo ikasabaday toy. Asidegan ti pagarian ti langit. Paimbagan nyo dagiti masakit, pagungaren nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, ken paksyaten nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yo ti inawat yo, ngarod di kay pabayadan ti ipaiyo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning. Lakablawan tayo mampay maminsan. Happy Father's Day kadagiti amin nga Father. Happy Father's Day. Uray tay first mass, makigtutak ta medyo ado di nakimisa. Uray tatta ni adu kay latta. No umayo kita entay motor nga Aerox na aladan. Sakay la umay tatta na. Sakay la umay tatta inabakdan nagkapoy kayo mat. Dagiti kakadwak sakbay ti raffle ka ti agtartaray yu utak da ka Aerox, laptop, cellphone, idi nalpas nga nabunot da nga hanga isudan ka di dapay kayat nga apan idulin di premyo ba anyo tan naabak tayo mat kunada. Anyway, thank you Apo ti support tayo di jay raffle draw tayo. Idi piyesta tayo ken di jay coronation da amin nga tulong yo Apo pagyamanan unay nya. Dito Ebanghelyo tayo. No anya di jay imbaga ni Apo Jesus idikas jay met kanya tayo tatta anya datta daytoy kunana basit ado ti maani ngem basit ti agani. The harvest is rich but the laborers are few kunana dayjay. Kaslamot tatta. Idi dakam ti agrobwat nga dumakkel. Nagpipinget kami. Yamu atay, yung rodrigat-rigat niya. Nagririgat kami, ay naggagagat kami nga makisika, makiraep, makigapas, makikamus. High school pala, hindi ka makikamus kamin. Yamu pay, tatanga panawanan, hindi naggapas kami, hindi, amo iti tracer may hindi kaday tay impidal. Amo iti impidal ni apong may ti kadadakkel anti tracer nga nakadagdagsen nga awitan. Upat di mga siw nagdakkel takayo impidal. Anyo amo dagiti ta rich kids kay nga rod. Idi kwan bumaro ako ni adamet motor ti traceran. Naglaka tatan nay may tay tilyar nga nagdakkel brrd nalpasen di pay na orasan. Kada kami idi kamarmarpag ti pagpagay kasi ti araramidan mi idi. Kasano mga di agsangpet dagijay nga paggapas tatan. Nagsasadot mo ti tataan gasumpay mo ta nanipod simmangpet day ta apurpis. Ala, awang mo umawa yan. Apayangahan nyo maawis ida,
handa kayat Father, apaya, ay apo, ada ka mo purpose dan, apo kaslada mo pensyonado gaya man. Or-orayan da mo laday tanga purpisan. Jay may nakarkaro, jay may isa nga ili nga nagyanak. Gaputan na delay day ta purpose, opat sa abulan, nga handa na awat, idi imay da nagitudan, nagulpida, opat abulan, ada imawat ti 12,000, 16,000, 20,000, ala ipagarup dagi di umawat nga naganaken, binulan na kasi kadakkel yawatin na. Ay ko nagsiatan ko nada, apo aldaw ti tiyanda day jay, apo, hindi ko anda dyan damutan nga naka-red horse nga agbibidyo okay dagay imawat ti porpit nagagatang damot ti TV nga honghang sa tinagan na dagay China kada dagay tayo ni radyo apayati ko nada ka sumaruno abulan ka awam mutan iso nga tatta kita dagay tayo naka-purpis iso ti ka how I wish nga da ko mamu purpis may apo no makitsendada apo nagbubungga ang kita amoyo ti obrada tatan agmamanicure kada agpipidicure. Ada ka naawat mo tay purpose mo wen kumari apan na pinaunat di buok na gasang pamata. Iso ayat pakairantaan na mo dayta. Iso nga tatan sa duten nga umaway sa bagay si kamo tinagpedicure, nagmanicure saka nagmaksipil saka apan makigapas di pa na uram tarupam met. Di ka gungguna. Iso nga addan dagiti paggapas nagdadakkelanen kasi madot tay metten. Idi aka isupay kumangam tatan awanen. Kasi mo dati ibanghelyo. Anya ti kunana. Ado ti maani ngambasit ti. Uray ti papadi. Ito'y la arkidiocese tayon. Nanipod idi January aging gana tata. Mano ti naustakil nga papadin. Lalakay, adag ka kanser, adda mamatay, di tayo maagpabasa, awang mayat nga agbasan, gasang pa mo mapangga di seminaryo ka, bawal ti ag cellphone. Iparit na mo ti agawel, disiplina amot, inton nagpadi ka, ham mga pagkakwartaan, ata, di ka pala agbasat sa bali, tatan bumasit, bumasit. Ngam ti kong kunakmet, addan tulat tagaraw ni Apo Diyos, nga addan tulat ta umadumanen ti, wis iso dati kunana. Kanagpintas man dati tukad ti ibanghelyo tayo. Kano kitaan tayo dagiti apostoles na ibaunda. Idi na ibaunda dagiti apostoles nagsiwarak agingga kada tayo. Kada tayo nga nabunyaganen, awanan dagiti apostoles niya, datayon tina-ikomisyon, datayon tina-ibaon nga agmisyon. No kitaan tayo yutukad na nagpintas. Umuna, kuna ni Apo Jesus, nakita na nga agkurang ti agserbi. Kurang ti agserbi. Anya timbaga na, ibagayo, iti akin ko ti maani, ta agibaon. Kanya dagiti in commission na, kunana. Inikan na ti pannakabalin amang paksyat kadagiti dakes nga espirito. Mangpaimbag kadagiti amin asaksakit. Before nga naibaunda, naikanda ti power. Inted nga Apo Jesus dahi nga power kadagiti apostoles, idi nabunyagan tayon, idi nagkonperma tayon, tunggal ag komunyon tayon, na itidmutten dahi ta a power kada tayo. Na itidmutten dahi ta nga kalidad kuma kada tayo nga mga ramid. Maikadwa, innaganan na dagiti apostoles, da Pedro, Santiago, Juan, Andres, Tomas, Santiago, Simon, Judas, innaganan na. Kalpasan na napandan anya ti misyon nyo, kunana, power na inaganan da, misyon, anya ti misyon. Wakastoy ti imbilin na, apay mga imbagana ngamin kalaban na dagitoy kwa, dagitoy Samaritano. Di kay mapanti uray sa dino adagati hentil. Wenno sa dino nga ili dagiti Samaritano, hangkay mapan. Kaya na ngamin nga sa uwan, rejecten da kayo mo laeng, tahudyo da garod. Ngamin kayo nga rod kadagiti na po kaw a karnero, iti ili ti Israel, kunana. Dahito iti ibagayo, anya ti kunana, asidegan ti pagarian ti Diyos. Dahil ti mission da, ibagada nga asidegan ti pagarian ti Diyos, babaan, anya dagito'y aramiden da. Paimbagan nyo dagiti masakit. Nabilag tayo mat mangpaimbag ti masakit. Da tayo mat nga Ilocano, ado dagiti natural nga pangpaimbag tayo ti masakit.
Ngamjak amo ano daduma nga dagiti agas tayo improvise. Kas ano mo ti pa nagbalin na nga agas ti sur ice data isbom ti parbangon Diyos ko kada kang angseg aday jay. Isbuam ko na. Bakterya di nga uray langan jam mo pa yan. Isumat yung bagada di jam mo paimbagan nyo dagiti masakit. Kasano ka nga agbalin mo gamin nga agas ti kugit mo data ipuor mo nga bulong ti bayam dinagsaniit. Di na magpa-hospital. Anya nga ron nga masakit. Adamo doktor. Nga maapay niya ti kunana adamo bilag tayo. Nagado agas tayo nga ron. Agas tayo ti katay, kurosam laeng mayaten, panait, agas ti nyanaganan, salsalamagi, panait laeng. Nga pa dagiti agas tayo nga nakabilbilag. Nagitahan tayo maaawatan nga agas tayo nga haan nga nyanaganan. Tawa-tawa, ang mayat di tawa-tawa tata, uminom kayo ti pati tawa-tawa ta pa nagdidingge, ustomo daya, haan tayo lang Ilocano. Numnukit kitaan tayo, ti sakit kakabsat ka, haan lang nga physical a sakit. Haan lang nga dahil ti sakit tayo, ti bagi tayo. Tano daduma ti paggapuan ti sakit, at dayay spiritual, bunga ti spiritual kendi emotional. Ti sakit tayo no daduma, bunga, dayay disposition tayo at tao. Iso nga naman nagsaksakit ka, i-check mo no paggapgapuan na. Haang ka nga umimimbag. Napaya, maululawak. Tatay, puras mas adaman imay nagpublish ti ulo na apo, blisan man ti ulo, apaya, maululawak. Maturog ka mga laag, haan unay apo, ingkag bayad ka dagita nakautangan mo. Tapno awan mangilunlunod king ka. Si kamamot, si uutang ka, aglimlimang ka. Mangrugrugi ka pala maturog, agtok-tok manan. Sino dayta? Ni antay, ibagam nga awanak, agsakitak. Gadi, agsakit ka nga talaga. Nadaduma, disposition dayta. Hang ka makaturog nga nasaya at apaya, there's something wrong. Either si ka nakautang, si ka tinagpautang, nakarkaroon nga makaturog, dagaya nagpautang, si ka ti kaap-apa da, wano si ka ti adda kaap-apa na, sino nga rin nasaya at iturog na, awan disposition data, no hanga nasaya at yun na espirituan, rumwar ijay. Agasam ti masakit, haan lang ti sakit ka pisikal. Dahil agsakit tinakam ka tumulong, nakam na tumulong ka nga mga agas. Kano da dumagamin ti amutay lang nga sakit ka, dagito'y pisikal, dagito'y sakit tayo, ulcer. Amuyo ti ulcer ko nada ti psychology. Psychology ahan nga doktor, tadi doktor ka agasan dalatan. Ngam ti psychology ko nada anger day ta. Rurod. Patpatang na. So nakagurguram ni katugangam agulser ka ay dadayo maapo. Nakagurguram ta karubam. Di mo pa amot isugar nga agkatawa kat amuyo ti katawa no daduma makaparelax. Di mat? After nga nagkuha ka ma-relax ka amin. Nagadya sakit no daduma adadya internal, adadya disposition, adadya na spiritual. Kano kaya mo ti maagasan na kaya mo nga saya atin, i-check mo pa nga umuna no paggapgapuan na. Enlargement of the heart. No pa nga dumakkel ti puso tayo, nabanbanog. Anya nga minti trabaho na, no agay ayat ko maji puso na ragsak, agkat katawa hangag sakit. Enlargement of the heart, rorod, sakit tinakam, gura, sama pa ila pabasulan nga kulkulamon da ka, so nalpas. Iya dayo maapo, awang kumamot. Ang agas ti masakit, mabalin tayo nga makatulong ti agas ti masakit. Maikadwa, anya dagiti misyon da. Pagungarin nyo dagiti natay. Diya magkaya dato yun, ada kayo, ano kaya yo? Sino ti makabaal nga mang pagungar tinatay kada kayo? Sa bagay, ada ambisyon tay amin, di mat, nga agpagungar tinatay. Ada mo tarigagay tay amin, di mat.
Di ti kagurgura nga kitaan na ditay umay daag pamumpon into na maudi nga kararag apo kayat da nga agungar ay apong agungar ka lakayan nak pampanawan gonggo-gonggonan na jilungon hanak pampana inya nga pampanawan idi numabartek ilunlunod mo di ka pa'y lamatay kongkot. Idi natayon ka kaya mo nga pagungaran gonggo nang pay talungon ay mabuti nga no kasi no na ipabungay ita tanatayon sino ti mga alangan nga siya kamaruruda nga mangkit-kita nakampanawan makailiw na kanto anya visit idi si bibiyag nga awan kanan na si bibiyag nga agsaksakit dimpay bisitaan dimpay ikan ti kanan nakadaagas na, idi na tayo sa kapagungaran. So kung nadaduma ka, makakikita ti kasya ka, isukat kan sa talungunan, muna ipasurot ka tanta, agin aarte, idi adatanga na tayo, idi si bibiyag ni apong nawon na, ni nanang nawon na, nilakay na ka, ilunlunod na mat. Sa bagay, damat kunayo nga pagungaran nyo, tanatay. Ngamahaan lang nga DJ kakabsat. Haan lang nga physical death. Haan lang nga physical death. Haan lang nga ginatay nga bagi, ado ti mabalin tayo pagungaran nga natay. Anya di jay, di agasawa, matmatayan di relasyon da, taawanan ti talek, awanan ti tras, adda pa nagat atap, mabaling ka nga tumulong, nga mangbiag day ta a relasyon. Haan lang nga natay ang di bangkay. Di relasyon ti agkakaaruba. Matay, natay nga talagang tapaya, adda agagagom, adda agtangtangsi, adda mangipakpakulam, tayo sumatihilig yo. Dakay kung mga mangibagang adda kukulam ka, inton itidyo di picture na ka, ta picture yo maisukat ta kita, na di, sutudok-tudokan da, nagunggunam. Na i-slide na gayam je dahito iti picture na kunan ako maji cellphone na nya inted mo kinji mangkukulam ka na i-slide na kiji picture mo titinudok na next picture ko sika ang gonggonam ala awam mo kumaa kadi jay no dijay amoy dijay relas dijay panagkakaaruba panagkakabagyan panaggagayam no daduma matay je relasyon apaya gaputi sakit tinakam gaputi pride, gaputi apang hangag kakaawatan, mabalin tayo abiyagan. Haantay magkabailan nga biyagan tinatay. Ngam dagiti relasyon, nga medyo madi, na matay, ijay trabaho, matayan, awanan tinamnama, mabalin mo apagungaran, tumulong ka amang paungar. Oray ta parokya, no matay ta parokya, ipunpun tayon. Nang kay madanagan. Biyagan, tumulong, makipartisipar. Tumulong nga makipagragsak, makipagyaman. Iso nga oray pa nagkakadwa no daduma no natayin, matay di relasyon, tumulong ka nga mang paungar. Nikabsat mo nga maupayan, awanan tinamnama ti biyagnan, awanan ti kasla, na mabalbalin ka, matayon ti naupayan dito'y lubong, mabalim mo nga inspiraran nga mang pabiyag. Dayjay ti kung kunana nga natay, hanyo nga dapan gugunggunan datalungon ni apong yung natay. Iso nga panpanawak na daduman, agsangit kayo ta, peke mo ta sangit yo, agdungaw kayo kay peke mo. Ay, abo, idanon mo to, kada dito yung posporo. Apay di langit, apay la posporo ti pauit mo, maisopay nga. Pagbiyagan. Anya pa ti misyon da? Agasan nyo dagiti agkukutel kunana. Idi awan panawon ti agkukutel. Leprosy da ito, niya. Awamat, adama agas ti doktor tatan. Ngamsin no dagiti agkukutel. Dagiti hangover dagito. Iso dagiti agkukutel nga agtrabaho ta agas asok pala jimat iso dagiti agkukutel ta hangover. Awamat. Paksyatin nyo dagiti demonyo. Lo? Paksyatin nyo ti demonyo. Ti saludsod. Sinungarod ka na tayo ti demonyo.
Laki tao nyo man takaabay yung isunan ni kung kuna dyan panunod yan. Demonyo dahil ta. Paksiyatin nyo ti demonyo, kunana. Kinusalud-sudan tayo, ayan na ti demonyo. Di mo't idi no agapat ti agasawa, wano agkaaroba, demonyo ka, satanas ka, demonyeta, Lucifer, satanas. Di makasya, linaaw dyan kakapsat ini niya. Oy, mga gyaw. Di makasya ti apa idi, aglinlinaaw ti agkaaroba kada agasawa, tatan awanan ti linaaw na ulimaken. Hamo nga ipukaw nga demonyo. Ipos mo lat ta ijay wulmon. Dagitoy nga kaaruba, demonyo da. Awan ti kuha na ditoy. Talo di bunga ti papayak, apay nga duduwa, agtad pa lagi nagpurusan na demonyo dagitoy. Naulimaken ti apatata. Dijay wolyo. Iso nga dagitay gagayem ko no daduma ijay Facebook. Nga agkaskas jay pasig nga negative ti apan na ipupos. Ano daduma kay i-unfollow apaya? Makaapektar. Iso ti kunak kanya no daduma dagitay close laeng kanyak, maiturad ko nga ibaga, ikatumday tapos mo. Apaya? Apay ti kunam no negative ti ipos mo, at da respeto dagiti tattao king ka. Si kamot ti pagsalte ka na, di mat? Oh, mga gyaw. Padasem ti agipos, sikat ti bumabati pa nagkita da kanyam. Dagitoy nga ako, negative, iso no daduma, jak kayak nga basaan. No apay mga lumabas, jiwol, kitaak mat. Dagitay mo, demonyeto, nag-comment da mat, wang nga rod. In like da mat. Di giant tiriri, amuyo dagita, kunak nga roden, no dagita negative ti ipopos mo, negative ti boy-boyaem, kadadengdenggem, negative di umay. Maapiktarang ka, di mat? Padasim nga basaan dagit dyan, saka nakibiyang di comment, binasam amin, nagne-negative, ay apo. Iso nga no daduma, dagit ti mang poison ti panunot, ken puso ti tao. Padasin nyo nga boy-boyaan dagita, idol Rafi Tulfo, wun mayat. Ngam no kanayon nga dagiti riri ti agpamilya, riri ti agasawa ti dengdenggem, haan nga negative ti umay. Negative Wun mayat di process na tanatulungan dangam no DJ kanya maapektarang ka. Agbaling nga negative ti panagpampanuno mo. Isogorot ti boy-boyaem. Iso nga ti boy-boyaem no daduma ka super tekla. Di agkarkaro pa kam kinteklan engla. Pakpakatawa lang halpasen. Nare-relax ti biyag. Iso nga no daduma ayan na ti demonyo ko na tayo. Haanen nga agparang nga sarasaraan. Kada ipos-ipusan kada dadakkel ti pangil na. No daduma, dadtan ti mang poison kanya tayo. Napintas ti social media no usarem anasayaat. Ngam no usarem a negative, apektaran na ka, dadtan. At dalabasit guram ti tao, apay ngay pablaak mo ta. Kaama nga necessary, bimyang mo dagitay demonyeto, manunto ti na poison ti, kuha na di jay, ang dagitay friends mo, isaksakit na kakunwari, nagpos ka ti negative, simurot da mo amin, inton nakita da di tao nga amuda nga iso ti patpatama amon, bayasen, sumreken ti demonyo iji panunot, iso na datoy, amok iso na data. So nga ayan na ti demonyo na daduman, dagtan, naulimek, ngem makitkitam, lumablabas, itawol mo, iso no daduma, kunay, paksyaten ti demonyo, ayan na, dadta. Iso ti mang poison kanya tayo. Iso ti mang tedibayas ti relasyon tayo. Iso mang daddadael kin ni kabsat tayo. In the end, iso mang daddadael king ka. Depende day ta ipos mo. Depende day ibaskag mo. Depende day itanggayam kadagiti tattao.
Namnamaem, padasem. Agipos ka, agururay, ti like kada, comment na kita, demonyito. Padasem. Isa ti kunak na daduma ka, hanyo ipupos na kita, apaya, negativities, no. Haan lang siksik apektaran na, haan lang tao, amin agagayam mo. Poison day ta, mangdadadaal kanya tayo. In a way, apektaran na ka. Yeso nga kuna napaksyatin nyo, mabalin tayo mat nga, agipos ti pagadalan, mangipos ti kararag, mangipos kadagitay maka-inspirar kin ni kabsat, makatulong nga mang linglingay kin ni kabsat. Ti nga may mayat ko manukas jay. Nung kitaan tayo kakabsat, dagitoy mission nga inted na, ang kitaan nyo niya. Paimbagan nyo dagiti masakit, tumulong. Pagungarin nyo dagiti natay, biyagam di relasyon ama matay, di di ambisyon nga naupupay. Agasan nyo dagiti agkukutel, di mo tayo painom nyo kadagiti ang hangover. Paksyatin nyo ti demonyo, kaya tayo nga tada itoy. In the first place, inikan ni Apo Jesus ida ti power. Inikan na kamot ti power. Di mission dagiti apostoles, mission mo mat. Kabailam mat nga mamagkakapya. Kabailam mat ti manginspirar. Kabailam mat ti mangpapigsa tinakam dagiti maupupay. Haan la nga dagiti apostoles, oray sika, idinabunyagang kan, adda mission mo. Ngam tidakas na no sika, ti mangpatpatay di relasyon. Ay kagpanunot kan. Ado dagiti tao nga kasjay. No kasarsaritam, sika ti God, agbaling nga dakas ni kumarim, haan? Ngam no iso na mo ti kasarsarita na, God ni kumari, sika mo ti agbalin nga, hoy, mawawatan niyaw. Dagidya isong ano, once nga digya tao, ti amin nga ibagana ka dagitay negative iti daduma, an nadam ko na digya apaya, inton na pangkadjibangir si kantumatan ti agbalin nga, dakas diya mo no naggapon na dagito nga barangay, sino sponsor? Di sponsor lata pabasulan tayo, iya dadayo mapo. Dati na kapangabak ti laptop di pa'y nagpa. Daya di ko na, iso nga daya, annadan, tada dagito ti mangpuy-puyson kanya tayo. Ngam ko na tayo kakapsat, kabailan tayo alabanan, anya ti rason. Apay pangalaan tayo power, in commission nan. Inted ni Apo Isusen, kadagiti adaran, sakbay da nga na ibaon. Kaya na nga saon, na itid magking ka. Obligasyon mo dayta. Lapanunutem, tumultulong ka nga mangagas, tumultulong ka nga mangbiyag, tumultulong ka nga mangpaksiat ti demonyo, wano adda ka jibangir. Mangpatpatay ka, mangted ka ti sakit, si kati sakit ti kagimungan kada pagtrabahuan, wano, si kati demonyo, iya dadayo maapo hang kumamot Nagpanunot tayo, ano ayan tayo. No ito'y na-commission ni Kristo, no araramidam nga tumulong kada mangpaksiat, kada mangagas, tao na kan Kristo. No jibangir ti kaya mo, diyan mo no sino ti akin tao kingkan. Ala kakabsat, lagi pang tayo man nandiyan naka-commission tayo, di nagbunyag tayo, nagkonperma tayo, makimisa tayo, ibagbaga ni Kristo, aramidam daytoy mission mo. Hantay maramid day tano awan ni Kristo kada tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti may sa Diyos, ama man nakabalin amin. Anamarso ay ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita ken di makita. Ken iti may sang apo an Jesu-Kristo, bubugtong nga anak ti Diyos. Nagtawd iti ama iti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtawd iti Diyos, silaw ang nagtawd iti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtawd iti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparso. Diyos akas metlaing iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamen enelan sa iti krus kapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem.
nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan asura. Imulit sa dilangit kasi tutugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen si dadayag, tapno kumen na dagiti bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dintag patingga. mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet iti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbason. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong ang masakbayan. Kakabsat pinagbalin na tayo ti Diyos nga anak na, ket kinunsagraran na tayo, babaan ti bunyag, tapno na anay ti panagserbi tayo ken kuana, kas na ikameng ken Apo Hesus sa Kristo, gapo iti bunyag, maikaysatay iti misyon na, amang isaknap iti Ebanghelyo. Dumawat tayo ngurot ti tulong ti Ama tayo, ket kuna tayo, Apo tulungan na kami. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti inayaban ni Apo Jesus, amang tarawidwid isimbaan na ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon teregtada amang iwanwan tarban ti Apo, nang runa dagiti naiwawa tubaw ubbab nga ideolohiya amang kalikod iti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, tapno kas ken Apo Jesus a naimbag a pastor, tumulong da amang paimbag kadagiti sakit igimong nang runa ti kinaawan hustisya, kinapanglaw ken kinaawan respeto ti dignidad ken biag ti tao. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti misyonero a naisaknap ti nga lubungan, tapno kas kadagiti sangapulo ket dua nga inayaban ni Apo Jesus, impangruna da iti panakaiwaragawag iti pagarian ti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti pamilya tayo tababayan ti inspirasyon ti pamati ken ti panagkarkararag tayo, umadu kuma dagiti agtarigagay nga agserbi ti kinapadi ken kinarelihiyoso. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti amin at pimusayen, nang runa dagiti nagserbi ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo, talaen kumaidan ti Apo Jesus, ibalay ti Ama inisagana para kadatayo amin. Kumararag tayo iti Apo. Apo, tulungan na kami. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. O Diyos nga amami, dagitoy ti kararag nga agtaod iti puso mi. Patgam ida, babaen ken Hesus sa Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ket dalusan na kam kadagiti basbasol mi, tapno tarigagayan mi ti sumurot ken ka. Mapalinteg mi ti dalan nga agturong iti biag nga agnanayon. Amen. Di Diyos Apo, umay kuma, tuy daton mi ket awate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na,
mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos Apo may kuma, tuy daton mi ket awate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton ti rabaw ti altar na, daytoy nga raket agbali na darana, amang ted ti kapya, bang arken liw-liwa, di kam tumawaw ken ma, bisin ditoy daga, no agdalek kam tu ken ka. Di Diyos Apo may kuma, tuy daton mi ket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay daton ti rabaw ti altar na, daytoy tinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat apno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagitoy adaton kadagitoy imam, Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, inted mo dagitoy tinapay ken arak ataraon mi, pasantom kad ida tapno agserbida amang pabaro kada kami, ket ipaayda asaan laeng apagimbagan ti bagi, no dikat nang nangruna ti pagimbagan ti kararwami, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. kasak ma'am. Itag-ayo dagita puspuso yo. Addadan na sa tatag-ay ti Agiyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may kari ketrum. Podno unay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Ta itasidong mo adda kami, agbiag kami, kat agunnoy kami. Kat kabayatan di panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami. Nudikat kastapayen nga adda kada kami, titalged ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamain mi nga ipannakamtumet, iti biag nga agnanayon. Iyan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata, agyaman kam ken ka, ket magitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam, ket iti maymay sa atimag konami. Sa
ilangit ken dagan apno dayti pakay daydayawa Hosana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwa Bod noon ay Apo, biig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mingarod ti paay mo ti Espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kan ka pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, gat kinunana, alaen nyo, gat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo gatuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay manghan kami ken iti daytoy Akalis uminom kami, iparang-arang mi, ipapatay mo, o Apo aging gaiti, yaay mo. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kad Apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia.
Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga sa tilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagarya, matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga sa dilangit. When dito'y daga sa dilangit. Item kadakam iti aldaw dito'y ti kanen miti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasulni akas met pamakawan mi iti basul dagiti nakabasul kadakami tinakammet baybayan ngauman hugot iti suliso ket isalakan naka ket Iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. takukuam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto agsardo. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak daytad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nuro ti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasak mamen. Ipaay tayo, ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Dios amangikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Dios amangikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Dios amangikat kadagiti basbasulti sangalubungan item kada kamti kapya item ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya, kanti may sala nga sa umapaimbag ton. Tuntoy kararo. Apo sikat ti bileg mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, Apo sikat ti kamang mi. Kas may saabangan, di namili na aramid ti daga, kasa tayo ngagserbi ti Apo naruko narasi nanumo. Apo sikat ti bileg mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, Apo sikat ti kamang mi. Numan pa'y naaramid ti daga, no palubusan ti Diyos, grasya na di maibus, di ba nga agbalin abagnos. Apo sikat ti bileg mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi, Apo sikat ti kamang mi. Ken kapo ket yebkas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inak italek tuy asuk ko tumangada ken kapo ket yebkas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inak italek tuy asuk ko ngarud o Diyos Apo ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen ala inka tarabayen ala inka saranayen tapno agdaline da bukod mulaen ngarud o Diyos Apo ken ka
Kadipen mo ala, inkakat kibine, ala inka tarabay, ala inka saranaye, tapno agtaline da bukod mulae, dagita ima, ipatay mo, tukaw sipnget tibiyag ko, tasikalae tibagnos ko, ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo aramidem kani at tadaytoy komunyon anang ipatuldo ti panagkaykay sa dagiti mamati, ibunga na ti panagkaykay sa ti iglesyam, gapo ken Kristo nga apo mi. Itinagan ti si bubuo nga parokya apo agyamanak, ti support tayo daytoy naudi nga fiesta, raffle draw ken coronation tayo. Ni Apo Diyos ko matimang subad kadagiti aming nga tultulong tayo ditoy man keno adayo nga lugar wenno ti abroad apo. Pagdakkel nga pagyamanan mi nasaya at matibungan na. Lapalakpakan tayo dagiti amin nga ama, happy Father's Day kanyayo amin apo. Sinanama kayo ti panangikarkararag ti parokya kada tayo. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Kasa kumam. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kenti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadagresat kadagiti pannursuro ti pamati, ket pagtala na idan na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yo'y dangadala. Bunyagan yu ida itinaganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga dakto dita sibayo. Laglagi penyo di kay to panawan kaanong